Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 25 Zanvye. Nou konmans avek bann gran tit. Lakantite nouvo ka COVID-19 ki'n rekorde dan pei depi dernyen mizazour i 36 e tou sa bann nouvo ka i lo Mahé. Sef Egzekitif Air Seychelles i dir ki vwar lanons Prezidan konmkwa gouvernman pe nepli kapab soutenir Air Seychelles konman en lenvitasyon pour annan en dyalog pour revwar lavenir sa lakonpannyen. Lapolis i dir zot in konmans aret bann dimoun ki pa pe respekte bann restriksyon ki Minister Lasante in met an fors anvi COVID-19. Bann manm Lasanble Nasyonal in konmans donn zot reaksyon lo diskour Leta Lanasyon bomaten e zot ti kontinyen zot sesyon tar apremidi, menm apre ki bann manm dan lopozisyon ti'n kit lasal. Aletranze, gro lapli ek divan i fer dega Mozanbik. In annan ankor 36 nouvo ka COVID-19 ki'n ganny raporte dan pei. Parmi sa bann nouvo ka, i annan 31 ki Seselwa e larestan i bann etranze. Tou sa bann ka in ganny detekte lo Mahé. Sa bann nouvo ka i fer ki ziska prezan, Sesel in rekord 1069 ka sa viris depi konmansman sa pandemi. Apartir mwan prosen, dimoun pou ganny lanmwatye e dernyen allowance anba sa progranm lasistans pour bann ki pa pe travay, progranm URS. Sa i vin swivan lanons fer par Prezidan Ramkalawan dan son diskour lo Leta Lanasyon lo restriktirasyon sa progranm. Pandan en konferans lapres, Direkter Zeneral pour Promosyon Lanplwa dan Minister Lanplwa, Letimi Dougly, in dir ki alafen sa progranm, zot pe ankouraz sa pros 1800 dimoun ki anba sa progranm pour rod en lanplwa permanan. I kout nou bokou, e nou, ler nou asize, nou revwar, nou war ki i pa, parey mon krwar nou tou nou tande, i pa pou soutenab pour nou kapab petet kontinyen avek sa progranm. So, bann lanons ki, bann striktir ki nou'n vwar, se ki an Zanvye la, sa bann dimoun ki ti anba URS, zot pou kontinyen ganny zot allowance pour Zanvye, savedir zot allowance pour Zanvye la, zot pou gannyen. Apartir Fevriye, sa allowance i pou koupe pour ariv 3500. Akoz an Zanvye, lamazorite dimoun anba URS ki ti pe aktiv, ti pe ganny zot 7056 roupi. So, Fevriye, zot pou ganny 3500 roupi. E an Mars, URS i pou nepli annan en progranm ki apel URS. Savedir Fevriye i pou sa dernyen mwan ki nou pou pey URS. E ankor la, menm si URS i, parey nou pe dir, in phase out, pou nepli annan URS apartir Mars, sa bann dimoun, zot still reste dan nou sistenm. Nou pou vwar zot, nou. Nou pe travay, nou pou kontinyelman travay avek zot pour eseye pour plas zot dan en louvraz. Me zot osi, la prezan responsabilite ki i ti'n devret, e ki'n touzour ete, responsabilite i tonm lo sa dimoun ki pe rod sa louvraz, pour li osi rode. Nou'n met en bon pe bann advert dan nasyon, lo televizyon, e osi anba la kot nou biro lanplwa. E nou pe travay tre pre avek bann anplwayer. E bann anplwayer, ankor la, mon a profit sa lokazyon, bann anplwayer ki annan bann vacancy, plis ki 10 vacancies, zot vin kot nou, nou travay ansanm e nou fer bann advert pour zot. Anmenmtan, nou asiste zot avek bann dimoun ki nou annan, pour zot kapab ganny loportinite pour pran sa bann lanplwa. E osi, nou annan en bon pe bann anplwayer ki annan bokou bann partisipan URS kot zot. E la i le moman nou'n fini, nou'n konmans, nou'n anvoy zot bann email, nou'n kontakte zot pour zot dir nou lekel sa bann, ouswa ki kantite zot pou anploye. So sa i pou donn nou en lendikasyon ki kantite zot pou anploye e ki kantite ki reste prezan pour nou travay avek kot lanplwa. Air Seychelles in donn son reaksyon lo lanons ki Prezidan Ramkalawan ti fer dan son mesaz lo Leta Lanasyon konsernan sa lakonpannyen. Sef Egzekitif Air Seychelles, Ramco Alteus, in dir ki i vwar lanons Prezidan konmkwa gouvernman pe nepli kapab soutenir Air Seychelles e ki i devret annan restriksyon dan sa lakonpannyen konman en lenvitasyon pour annan en dyalog pour revwar lavenir sa lakonpannyen. The debt is clearly a problem and it needs to be dealt with. The debt falls in two categories. One is debt to Etihad, which is being renegotiated, and Etihad has offered a discount of $61 million on their piece of the debt. And the second piece of debt is with the bondholders, which is debt that was taken on 5 years ago to fund the loss-making long-haul operations to Paris, to Hong Kong, other European cities. So there are two different elements in the story. One is the debt from the past, and then Air Seychelles going forward. And I understand the dilemma at this moment in time, but we need to separate the two. Clearly, the debt needs to be, yeah, made as small as possible. Thus, both Air Seychelles and the government reaching out with the creditors to see if it can be renegotiated, which in the case of Etihad has been successful, and with the bondholders is ongoing. Operationally and going forward, we as the management team have to demonstrate that there is a business case for Air Seychelles, meaning that the business itself can generate enough money so as to no longer be a burden on the government and on the taxpayers. E Msye Alterus pou donn plis detay lo sa size dan kad progranm News Extra ki pou pase apre bilten meteo tanto, e osi dan kad URS, sa konferans lapres pou pase dan en prosen bilten. Serten travayer Air Seychelles in osi eksprim konsern swivan lanons ki Prezidan ti fer dan diskour Leta Lanasyon, konmkwa ki gouvernman pe nepli kapab soutenir Air Seychelles e ki devret annan restriktirasyon, kot petet sa lakonpannyen i konsantre plis bann vol domestik e servis ground handling. Trwa travayer ki'n koz avek SBC in dir ki zot enkyet pour zot lanplwa e zot lavenir, e petet i devret annan en fason pour ed Air Seychelles kapab soutenir son bann det. Fransman dir ou, mon annan sa konsern ki pou arive demen. Pa zis avek mwan, me avek mon bann koleg ki annan fanmir, sa ki pe soutyen zot bann fanmir. I trakasan, e anmenmtan, ou pa konnen kote ou pou ete. I parey mon annan en zanfan ki'n la, ki'n fer li grandi tou sa letan. En sel kou ou tande konmsi en keksoz pe al ariv li. Ou bezwen annan sa konsern e sa traka. Me selman sirman ou okouran bann difikilte ki Air Seychelles i vwar li ladan, e osi petet sa difikilte ki pe anmenn pour pei osi. Petet ler ou get sa osi, ki mannyer ou santi? Well, mon krwar nou'n pran en bon pe bann det dan lepase. E sa i ankor still avek nou, nou ankor still pe anmennen. Me selman resaman nou'n war en kantite transformasyon dan nou lakonpannyen. Nou'n war nou pe fer en kantite e pe kontribye en kantite atraver lekonomi. Nou war nou pe fer cargo flights, nou war nou pe zwenn ansanm, nou pe fer bann lantrennman ansanm pour fer sir nou konbat sa COVID letan i vin abor. Nou war nou bann koleg pe vey kanmarad, nou menm nou war pe travay konzwentman avek Ministry of Health, pe fer sir nou pe sirvey kanmarad, pour fer sir nou kontinyen anvole. E letan, of course, ou tann sa bann nouvel, i tap ou. I tap ou for. Ek sa, ou en dimoun ki'n la pour apepre 20 an, ki en pti pe ou santiman ler petet nou pou nepli annan en laliny aeryen nasyonal? Well, sa nou lafyerte, i pa fasil pour zis pran li ale. Nou pa kapab met all our eggs in one basket. E si nou pe depan lo sa bann lezot international carriers, ki soutyen ki nou annan ki sa bann, nou pou kapab depan lo zot? Nou'n war pour dir i annan en kantite ki'n konmans koup vol, i annan en kantite ki pa pe vini, e sa i trakasan. Demen nou napa en national airline. Ki pou arive? Si nou bezwen okenn keksoz, si nou bezwen en lot vaksen pour sa nouvo strain COVID ki pe vini, lo ki nou kapab depan lo la? Ki ou propoze ou? Well, mon pa en expert. Dan mon field, mon manager training, e mon fer plis lantrennman pour tou mon bann koleg pilot enternasyonal e mon bann koleg cabin crew. E sa transformasyon ou menm ki nou'n fer, nou'n pran training, nou'n anmenn li in-house isi Sesel, kot nou pe kontinyelman antrenn nou bann koleg. E nou'n sov lakonpannyen kantite larzan. I dan sa laliny kot mon krwar nou kapab kontinyen fer li. Se rod en fason pour kapab kontinyen soutenir li. Si par egzanp pour le moman Air Seychelles i dan difikilte, nou dir ok, fine, nou fer li konsantre zis lo domestic avek ground handling parey pe ganny dir, petet nou napa airline pour le moman. Selman ler keksoz i aranze, i reisi kapab fer fas avek son bann det, apre i retournen oubyen i repran. Koman sa? Well, i pa pou fasil sa. Akoz pour ou kapab ganny AOC, Air Operator Certificate, pour ou kapab reganny avyon ankor, pour ou kapab reganny slot, pour ou kapab al dan pei, i en keksoz ki pa'n fasil. Depi bann letan avan Air Seychelles, avan bann letan nou ti annan nou 767, nou'n fer fas avek sa bann difikilte. I koute pour ou kapab reganny avyon, pour ou reaste avyon, i pa fasil, i pa parey ou pe al en landrwa, ou pe zis aste en loto, ou pe pran ou loan. I annan en kantite zefor ki al par deryer. E menm osi tou avek bann regilasyon enternasyonal ki ou bezwen al rod pas. E mon tir sapo avek nou team compliance, actually, Air Seychelles an antye. Apepre 2 an pase, 1 an pase, approximately, nou'n pas nou IOSA. E sa ti en achievement pour nou, Air Seychelles. Ti sagrinan pour aprann ler nou Prezidan ti adres sa ki mezir zot pe deside pran regarding Air Seychelles, akoz menm si mon dan sa departman ki pe ganny afekte, me selman Air Seychelles is a HM family, e international i form par nou ground handling ek nou domestic. Petet si nou ti ganny reasirans ki ler sa ki pou arive pou arive, staff i pou, kondisyon ki pou ganny met avek nou, i pou soutenir nou, parey ou pe dir. Petet la ti ava ok, me selman mon pe share menm pwennvi avek mon lezot koleg, nou sagren pour go through en lot process koumsa, nou pa swete arive. Mon krwar domestic and ground handling, although being zot de departman ki fer larzan pour Air Seychelles, so pa pou kapab survive san international. International i feed domestic. And nou bezwen sa feed pour nou kapab annan ground handling pour marse. So, in a way, so pa pou kapab survive zot toulede san international departman. Menm si annan lezot airlines ki pe vin isi? Well, of course. I pa pou kapab survive. Because nou kapab get an Novanm, for example, kot Air Seychelles ki ti pe anmenn Sid Afriken ek Izraeli dan Sesel, which was mazorite touris ki ti pe vini a bann letan. And si nou ti pou rely lo lezot airline, parey Emirates, Etihad, Qatar, ti pou napa sa feed, ti pou napa sa bann arrivals ki pe vini. And nou realize, nou ti war kot Air Seychelles, le moman ki Israel ki i ouver, Air Seychelles were the first to respond. Zot ti increase zot capacity, eta, and nou ti anmenn en ta bann Izraeli Sesel. Bann konsil onorer Sesel aletranze in fer en kontribisyon plis ki 1 milyon roupi dan fon pour COVID-19. Sa wit konsil onorer ki ansanm in fer sa kontribisyon i sorti la Tanzanie, Lendonezi, Djibouti, Costa Rica, Hamburg, Lalmanny, La Réunion, Rome, Itali e Lyon, Lafrans. Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, in felisit sa trwa konsil onorer pour zot solidarite avek pep Seselwa e swete ki lezot konsil onorer ki kapab, i a osi siport Sesel dan sa bann moman difisil. Lapolis i dir ki zot in konmans aret bann dimoun e lakour in enpoz lanmann lo serten. Zot pe pran sa bann mezir la ki la, sirtou apre ki Minister Lasante in anons bann nouvo restriksyon kont COVID-19, an plis avek sa ki ti anonse boner lannen pase. Portparol lapolis, Jean Toussaint, i dir ki depi ki Minister Lasante in anons bann nouvo restriksyon kont COVID-19 Sanmdi, in annan omwen en dimoun ki'n ganny arete pour plizyer lofans kont sa bann restriksyon. Enn, se ki restriksyon lo mouvman apre ler curfew, apre 8 er diswar. E dezyenmman, nou pe trouv ankor i pe sorti dan en landrwa kot i pa sipoze ete apre ler, e i pe al vizit en lot dimoun ki i pa reste ansanm. So, mon krwar i enportan ki a diskresyon lapolis an relasyon avek lenplimantasyon sa bann lalwa, bann regilasyon, i annan osi serten konsiderasyon ki ganny pran, akoz zisteman lapolis i bezwen osi prezerv lasante son bann zofisye. Donk, se pour sa rezon ki, otan ki posib, nou pou fer nou travay ki annan pou fer, me nou pou osi esey tant pour limit dimoun ki ganny detenir. Msye Toussaint i dir sa bann lezot mezir i enplik anmenn sa dimoun ki an defo ankour, kot i a kapab fer fas avek en lanmann. I dir in annan plizyer ka koumsa lannen pase, letan ti annan bann restriksyon lo mouvman. Sa bann mezir sever i avek bi pour ede kas lasenn transmisyon COVID-19. I annan ki'n kondann 3000, i annan ki'n kondann 5000, pa mal zot, e i annan osi dimoun kondann ziska 10 000 roupi lanmann an relasyon avek sa bann lofans in ganny breach. E i annan son staz prizon, tou sa. Ziska ler mon pa'n come across en santans prizon, me selman in default si ou ganny kondannen devan lakour, ou ganny fine, par egzanp, ou pa onor son repeyman, definitivman i vin in default. E la ou kapab direkteman al prizon. Lapolis i osi eksplike ki zot pa pou anpes en dimoun fer legzersis dan landrwa piblik, me i bezwen met son mask. Par kont, zot pa anvi vwar okenn dimoun lo lans. Sof dan sa bann regilasyon ki'n sorti an relasyon avek bann touris. Dan lotel, si zot dan lotel, i annan en lans devan lotel la, this is it. So, zot kapab sorti from lotel, sot lalans, tourn dan lotel. Me apard sa, napa okenn aktivite ki devret pe ganny pran par lo lans. So, i pa kestyon pour dir akoz, koman nou pou enplimant lalwa, si en dimoun i ganny trouve lo lans, i annan ki dir, wi, ben, mon partner, nou reste ansanm dan lakaz, zis nou de, nou pa kapab lo lans. Regilasyon ki sorti, i dir nou pa ale lo lans. Okenn legzersis ki annan pour fer avek lanmer, menm si en dimoun tousel, sa osi pa enkli ladan. Regilasyon i koz lans, aktivite lans, napa. Apard al lo lans oubyen marse apre 8 er diswar, Msye Toussaint i dir i annan en problenm groupman, sa sirtou parmi bann dimoun ki servi drog. Dan serten landrwa spesifik, par egzanp, nou ti pe ganny en pe problenm Bel Ombre, distrik Bel Ombre, Corgate Estate, apre kote ankor, dan bann landrwa ki bann apel dan ghetto, dan bann ghettos. Dan bann ghettos, problenm se ki, par egzanp, ler serten entervansyon ganny fer, dimoun i disperse deswit. Me apre, ler ou pe ale, zot, ou fini ale, fini sorti, zot tourn ankor la. Akoz pour zot, zot bezwen la. Right? Me sa ki fer lapenn, se ki zot pa realize pour dir zot pe met zot lavi a risk. E bokou bann dimoun ki frekant bann landrwa, zot bann dimoun ki mouvman en kantite. E posibilite petet pour zot enfekte lezot dimoun i en pe plis. Ler nou lekip ti pas Lari Bazar ver 5 er edmi apremidi, enn bann landrwa kot zot kontan groupe, ti napa bokou zot. Me sa ki ti la, ti pe groupe. Ti annan ki pa ti dan zot mask, e bann ki ti annan mask, zot mask ti anba monton. Tandis ki bann laboutik, zot pe pran bann restriksyon lo ler ferm laboutik vreman serye. Ler 16 er ti pe aprose, laplipar bann laboutik dan rezyon lavil ek Mont Fleuri ti pe konmans ferm zot laport. Lapolis in osi dir ki zot pe reouver zot lofis avek piblik, sa pour bann ki pe rod kopi zot rikord oubyen driving license. Sa i pou benefisye sirtou bann dimoun ki pe konmans rod en nouvo lanplwa, me lo en baz lapwentman ki zot kapab fer sa. Sa lofis ti'n fermen avek piblik depi komansman lannen, konmkwa konman en mezir ki ti pou ede kas lasenn transmisyon COVID-19, me an sa ki konsern vizit bann manm fanmir ki dan kaso, restriksyon i reste parey. Komansman Merkredi, Merkredi tonm le 27. Nou pe demann bann dimoun pour zot kapab konmans telefonnen from demen, Mardi. Nou pou reouver nou lofis pour nou entertain sa bann dimoun ki annan bezwen pour sa kalite servis, apartir from Merkredi. Donk, zot kapab telefonnen, zot a telefonnen e nou a rod en fason pour nou kapab akomod zot, pour nou kapab process zot bann dokiman ki zot bezwen. Nimero pour telefonnen se 4 2 8 8 0 6 2. An relasyon avek vizit bann dimoun ki deza pe ganny detenir, avek lapolis i reste parey, nou pa pe demann okenn manm fanmir pour zot vin fer cell visit. Sa, le moman i ava apropriye pour fer, zot ava ganny enformen. Me par kont, zot avoka, parey ti fer lanons dernyen fwa, zot avoka i kapab ganny sans vwar son kliyan. Ansyen Prezidan Danny Faure in reazir apre ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti dir ki pa'n vwar okenn file letan in antre dan lofis Prezidan pei State House. Lo son paz Facebook, ansyen Prezidan Faure i dir ki tou file bann departman ki ti tonm anba son responsabilite ti reste kot sa bann departman e non pa dan biro prive Prezidan. Sa bann departman e kantite ti biro Konsey Minis, biro Attorney Zeneral, Ladministrasyon Piblik, Lafors Defans, Servis Lentelizans e Departman Lasante. In osi dir ki bann polisi e osi file travayer ti reste avek bann minister, departman avek lazans. File bann travayer State House, i dir, ti tonm avek sekreter prensipal dan biro Prezidan. Ansyen Prezidan Faure i azoute ki sekreter prensipal pour zafer piblik ti osi gard file korespondans ki manm piblik ti anvoye pour met a latansyon Prezidan. E ansyen Prezidan Faure i terminen an dizan ki biro prive Prezidan pa ti landrwa kot bann file i ganny kite, sa i dir pour evite ki annan plizyer kopi menm file. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, in dir ki Leta Lanasyon an se moman i enn avek bokou lensertitid. In dir sa letan i ti pe donn son reaksyon lo diskour Leta Lanasyon ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti fer Vandredi. Sistenm ledikasyon, GOP, Komisyon kont Koripsyon, lenportans pour bann antite endepandan mentenir son lendepandans, sitiasyon COVID-19 dan pei, e eski pei pe anvizaze antre anba progranm IMF, ti parmi bann size ki dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, in adrese dan son reaksyon lo diskour Leta Lanasyon ki Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ti fer Vandredi. Msye Pillay in dir ki li i vwar ki Leta Lanasyon i enn avek bokou lensertitid. Lakantite ka COVID-19 i kontinyen ogmante. Leta nou nasyon i enn kot bann ki pli vilnerab i per ki sa nouvo gouvernman pa annan zot a ker. Leta nou nasyon i enn kot biznes ek sekter prive pe kestyonn plan gouvernman. Leta nou nasyon i enn kot bokou public servants pa asire ki zot pou gard zot lanplwa. Leta nou nasyon i enn kot bann nouvo, pa nef, minis, i fer bann statement ki apre ganny sanze. Se sa ki Prezidan i osi devret adrese. Msye Pillay in dir ki avek lanons ki progranm FA4JR ki Prezidan in dir ki pou arete an Avril e ki pe asiste avek saler sekter prive pandan sa pandemi, Prezidan ek gouvernman i bezwen dir ki alternativ ki pou annan apre sa. Eski nou lekonomi pou'n repran? Ki mannyer nou pou ed bann biznes? Ki mannyer nou pou anmas zot travayer? Plizyer travayer dan sekter prive i enkyet. Parmi ki'n kontakte mwan, in menm dir mwan, atraver sa bann let, ki zot management pa pe fer ase pour manage sitiasyon COVID kot zot landrwa travay. E mwan, mon'n pas sa bann lenformasyon avek Minister Lasante. Mon ti a kontan konnen, eski nou pe al ver en lot progranm IMF? Pa bliye, nou annan en kabinet pli gran ki dan ladministrasyon avan, ki byensir vedir plis depans. Alors, lekel bann landrwa ki nou pou koupe? Lekel ki pou perdi zot lanplwa? Ki mannyer nou pou anmas zot? Parey mon'n dir, Mr Speaker, lensertitid. Solisyon i kapab la. Gouvernman i devret pridan e fer en progranm restructuring baze lo anmenn plis efikasite. Me non pa antre dan en progranm brit ki mon garanti nou pep pou soufer avek. Public service pa mars lo remote control. Se dimoun ki fer li marse. Kot ou krwar en dimoun i an plis, ou pou realize byen vit ki sa rol i neseser. E an plis, restructuring pa devret ganny servi konman en leskiz pour pran lanplwa enn nou ser oubyen nou frer Seselwa. Msye Pillay in osi koz lo sitiasyon drog dan pei ki in dir i ankor en gro problenm. Mon note ki bann trafiker drog in ganny en final warning. Ebyen, mon bezwen dir, si negosyasyon ant gouvernman ek bann trafiker drog pa'n marse, gouvernman i devret pran aksyon. Me pa zis koz lo la. Pran aksyon. E la pour ede, mon osi demande ki gouvernman i redonn FIU en manda fer lenvestigasyon ki ava konplemant sa ki Financial Crime Intelligence Unit kot lapolis i annan dan zot travay. Reform ANB dan en lazans endepandan avek en stati legal anba Minister Zafer Entern. Ankouraz plis zenn pour zwenn lapolis e ranforsi Internal Affairs Bureau dan lapolis, avek bi ede avek disiplin e conduct. Met lanfaz lo service without fear, favour or ill will e dekouraz bann statement par politisyen kle dan gouvernman ozordi ki 70% gard i siport LDS. Sa i ava osi ede pour anmenn plis linite. E dirizan lopozisyon dan Lasanble ti osi dir ki Air Seychelles i merit ganny en sans vin devan dan Lasanble pour vin eksplik son sitiasyon. Ki swa an ki konsern son det lo size Air Seychelles, ki zistans negosyasyon ki Prezidan Larepiblik ti promet nou pep i pou al fer dan son kanpanny, kot i ti dir, e ou a rapel byen, Mr Speaker, i pou al sov nou Air Seychelles. I kler ki i annan en lentansyon pour zisteman retir Air Seychelles, ki mon war sa en pti pe sispe. Akoz fodre pa bliye ki an 2008, sa osi ti paret en lentansyon IMF. Nou ti kapab limit akse ek bann pli gro group aeryen lo bann larout ki Air Seychelles i devlope e kontinyen renegosye sa det. Me sa i ava reste en size ki nou Lasanble i a kapab diskite avek Air Seychelles. En lot keksoz ki mon'n en pe soke, se sa statement fer avek Sef Ziz ki pour mwan i enkyetan. Zidisyer pa devret ganny vwar konman en zouti Legzekitiv. E la mon demann CAA, ki li ki annan sa rol, pour li fer son travay e investigate sa ki Prezidan in dir, akoz apre tou, se CAA ki sipoze annan sa manda pour regard alegasyon koripsyon kot Zidisyer. Annou pa bliye ki se CAA ki rekomann apwentman bann ziz. Msye Pillay in osi note ki Prezidan dan son diskour pa'n koz lo pri lavi, sekirite alimanter pandan sa letan e propozisyon pour amann lalwa lo sitwayennte. Lo son kote, dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal in dir ki konteni diskour lo Leta Lanasyon e fason ki Prezidan Ramkalawan in delivre li direkteman avek Seselwa i realis, kler e fran. Msye Bernard Georges in dir ki mesaz prensipal sa diskour i pour ki dimoun i leve e pran konsyans difikilte ki sitiasyon i diferan e fason fer ek fason viv i devret sanze. Dan son reaksyon, Msye Georges in tous diferan topik ki'n ganny mansyonnen dan sa diskour, tel ki Air Seychelles, drog e bann mezir ki devret ganny fer pour redres lekonomi. Letan i ti pe donn son reaksyon lo diskour Leta Lanasyon, dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, in dir ki sa diskour kot Prezidan Wavel Ramkalawan in koz direkteman avek Seselwa i realis, kler e fran. Msye Georges in dir ki menm si in sokan pour rekonnet sa bann problenm e vre leta ki pei ladan, i lanmwatye solisyon. Dan en serten fason, Prezidan ti bezwen trouv en fason pour sok nou, pour sok nou tou, e fer nou rekonnet ki nou tou nou bezwen viv nou lavi dan en lot fason. Ki akoz dan sa 89 zour ki son ladministrasyon ti o pouvwar, in konstat vre sitiasyon ekonomik nou pei, son vre problenm e son vre defi, i pa ti posib pour fer krwar ki keksoz pa ti tro mal e les Seselwa viv dan en rev ki COVID pou ale, lavi pou retourn normal e i pou business as usual. Prezidan in dekrir pei konman en kales kase. Sa parol i fer mal pour tande, mon dakor. E bokou dimoun pa'n kontan, mon dakor. Me si en kales in kase, pa vo lapenn pour dekrir li konman en Rolls Royce dan lekspektasyon ki i pou vin en Rolls Royce. Lavi, Mr Speaker, pa mars koumsa. Si en kales in kase, fodre nou rekonnet ki en kales kase. Sa se lanmwatye solisyon. Rekonnet ou problenm. Apre, ou a konnen ki remed pour donnen, ki fason pour repar sa kales e remet li lo semen. Msye Georges in dir ki pour rezon konstriksyon en nasyon for, i neseser pour sorti dan en sistenm kot gouvernman ti pran tou responsabilite, pour antre dan en lot sistenm kot sak sitwayen pe ganny demande pour pran son responsabilite pour leve e al travay. Pei i annan li kat defi prensipal a ler aktyel. Sa se COVID, drog, koripsyon e mank performans dan serten travayer servis piblik. Tou le kat i annan en lefe negativ lo nou lekonomi. Se nek ler nou pou kapab met o defi sa kat fleo ki nou pei pou kapab atenn sa destinasyon ki Prezidan in met devan nou. Pour ki sa i kapab arive, plizyer mezir difisil pou bezwen ganny pran. Restriktirasyon, eliminasyon sa ki pa esansyel, redwir labi, koup sa ki nou pa kapab ou ki nou nepli kapab afford. Parey progranm FA4JR, les ale sa ki pa anvi travay pour sa administrasyon. ouswa ki pe undermine gouvernman, tir politik dan servis piblik, atak drog ek koripsyon, me osi i pou demann en sanzman mantalite dan sakenn parmi nou, kot nou retourn viv dan nou mwayen, onetman e anba lalwa. Lo size drog, Msye Georges i dir ki i siport sa lalit kont drog e in lans lapel pour bann dimoun dan distrik Les Mamelles kot in ganny elekte e dir ki sa manni fodre i arete. Sa se zot dernyen sans. Pa rode lekel ki'n anvoy gard kot zot ler zot ganny atrape. Se mwan ki pou'n anvoye. Silvouple, ekout mon parol e pran zot responsabilite. APDAR in met en progranm metadone an plas e sa i byen. E mon felisit bann ansyen adik ki'n anbras sa progranm e ki pe fer zefor pour zot refer zot lavi. Me bann ki refize e ki ankor pe zwe dan bwat karton ek bout vit ek morso foil, gara zot. Zot letan pe fini. Air Seychelles in osi en size ki Dirizan Zafer Gouvernman dan Lasanble Nasyonal in koz lo la. La Msye Georges in fer sorti ki annan plizyer fakter ki devret ganny konsidere. Lo en kote, Air Seychelles i en lafyerte nasyonal e i garanti konektivite avek larestan lemonn si lezot laliny aeryen i deside pour aret fer larout Sesel. Me lo lot kote, i dir ki Air Seychelles i pa profitab konman en lakonpannyen aeryen kot i pe perdi larzan. Prezidan in sizer en solisyon kot nou koup lo rezo enternasyonal ki perdi larzan e gard rezo domestik ki break even e ground handling ki li i fer larzan. Si sa i posib, Air Seychelles i ava imedyatman aret perdi larzan e konmans fer larzan. Me pour ariv la, fodre ki Air Seychelles i kapab swa pey son det avek bann bondholders, swa restriktir lakonpannyen apre en likidasyon. An dot mo, Air Seychelles pa kapab zis koup rezo enternasyonal e rann sa de avyon san ki i osi deal avek sa bann bondholders e pey zot en serten sonm larzan. Alor, Mr Speaker, Air Seychelles i en dosye konplike. Msye Georges i dir ki pour kapab sirviv sa bann moman difisil e sirmont bann lobstak ki pei pe fer fas avek, i neseser adopte bann bon valer ki Prezidan in koz lo la, ki respe, bon latitid e travay dir. E sa i dir i bezwen en zefor kolektif pour kapab annan linite e rekonsilyasyon serye. E dan sesyon apremidi, bann manm United Seychelles dan Lasanble Nasyonal ti kit lasal apre ki Speaker Mancienne ti'n demann en manm pour sorti. Sa ti letan ki Speaker ti'n anonse ki ti'n resevwar en larepons sorti kot dirizan lopozisyon, Msye Sebastien Pillay, apre ki ti'n demann li pour koz avek bann manm US ki aparaman ti enteronp Prezidan Ramkalawan letan i ti pe fer son diskour lo Leta Lanasyon. Annou swiv sa ki'n pase dan sa sesyon. Vi ki ou ti'n dir mwan nou le deal avek sa matter avan lafen lazournen, mon'n ekrir ou, mon'n reply ou e dir ek ou koumsa, mon'n regard in the matter e mon'n demann dir ou ki ou let pa accurately reflect bann facts. Ler ou fer referans as to some members, i pa kler pour mwan si i annan de, si i annan trwa manm. Mon'n demann ou pour diriz mwan as to which member you are referring to e ki sa pou ede. An okenn ka mon pa'n dir ou ki mon pa kapab fer nanryen lo sa size. Dezyenmman, Mr Speaker, si ou'n swiv byen mon ladres bomaten, pandan mon ladres, mon'n osi koz lo sa size. E mon'n osi pran responsabilite pour demann leskiz pandan mon ladres as to sa sitiasyon ki'n arive. Me mon'n osi remind ou, Mr Speaker, ki lefe ki avan ki sa lensidan i arive, Prezidan Larepiblik, pandan moman ki bann manm lo mon kote latab pa'n bat lanmen ler in felisit Minis pour Lasante, me plito bat lanmen ler in felisit bann travayer lasante, i ti fer serten komanter. E la i ti dir ki nou fer onte, e in menm, dapre serten manm, servi en komanter ki apre ki'n dir malelve. Mr Speaker, pour mwan sa osi i montre en mank respe for the House, because ziska sa moman, tou manm ti ankor pe reste lo bann prensip ki ou speakership i demande, e sa se ki nou donn tou latansyon Prezidan Larepiblik. Mon'n osi koz avek serten manm ki'n enform mwan ki dan zot reply, zot annan lentansyon adres sa sitiasyon. Premyerman, nou pa isi pour nou ziz konportman Prezidan. Lo son ladres e son parol, zot kapab reponn lo la pandan zot repons dan sa sesyon ki nou pe fer. Dezyenmman, lo lefe ki ou'n adres sa size avek mwan, in les mwan san en konklizyon e mon kapab dir mon pa satisfe avek sa ki ou ti dir dan ou diskour bomaten konman en repons sifizan. Alor se pour sa ki mon'n deside pour fini avek sa sitiasyon ozordi. Speaker Roger Mancienne ti dabor demann manm proporsyonnel Johan Loze pour prezant son leskiz. En serten moman, letan MNA Loze ti pe koze, Speaker ti koup son mikro e redemann li pour prezant son leskiz. Lo sa size ki ou'n leve, napa de manm. Sa mon pou dir ou kler e mon pou dir ou fran, i annan zis mwan, Johan Loze. Napa Onorab Ghislain, napa personn ankor, i annan mwan. Letan ki Onorab Ramkalawan ti vire, ti dir avek nou lo sa kote, konmkwa ki nou fer li onte, i onte konman Sef Deta, Mr Speaker, right there and then, i ti anba ou purview pour ou demann li en apology. Onorab Loze. Lefet ki li in ensilte. Onorab Loze, mon pe demann ou zis si ou pare pour fer en apology oubyen non. Apology, wi, me lasitiasyon an konteks, an konteks, Mr Speaker, ki klerman in ariv lezot keksoz Vandredi leading up tou sa ki'n arive. E ou pe demann mwan pour apologize, ou pa ni konnen ki mon'n dir. Personn pa konnen ki mon'n dir. Mwan, mon konnen ki ou'n dir. Repete. Mwan, mon konnen ki ou'n dir. Repete ki mon'n dir. Onorab, ou le dir mwan ni pour repete ki mon'n dir, mon napa drwa repete? Onorab Loze. Apologize pour kwa? Onorab Loze, mon pe dir ou, si ou pa pou apologize, kit lasal, silvouple. OK? Mr Speaker, be kan mon'n dir mon pa pou apologize. Ou a kit lasal pour larestan sitting ozordi, parey Standing Orders i enstri mwan. Standing Orders i enstri ou fer mwan kit lasal pour en keksoz ki'n pas dan dernyen sesyon. Napa problenm, Mr Speaker. Mersi. Ler Msye Loze ti kit lasal, tou lezot manm US, an kontan dirizan lopozisyon, ti osi sorti. E devan Lasanble Nasyonal, ti osi annan mosyon pour demann Lasanble Nasyonal pour otorize ki en sonm en pti pe plis ki 2.6 bilyon roupi i ganny tire dan Consolidated Fund pour servi pour finans bann depans gouvernman ziska lafen Avril. Sa mosyon pou prezante par dirizan bann zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, par dirizan zafer gouvernman, Msye Bernard Georges. Pour premye fwa, Sesel pe zwenn avek larestan lemonn ozordi pour selebre Lazournen Mondyal pour Ledikasyon. Sa lazournen i selebre rol ki ledikasyon i zwe pour anmenn lape ek devlopman. Sa lannen, akoz le 24 ti tonm yer, ki en zour Dimans, in ganny aksepte ki sa lazournen i ganny selebre ozordi Lendi le 25 Zanvye. Dan en mesaz pour sa lokazyon, Minis Ledikasyon i dir ki sa lazournen i annan son lenportans e i relevan akoz i anliny avek zefor nasyonal pour anmenn lape, rekonsilyasyon e larepons pour bann diferan kestyon ki diviz nou, pandan ki nou pe esey travay pour anmenn devlopman ek prosperite. E sa in dir par Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin. E tenm sa lannen pour Lazournen Ledikasyon i rekiper e renouvle ledikasyon pour sa zenerasyon COVID-19. Federasyon Linyon Travayer in dir ki i tre konsernen ki lasistans finansyel pour bann biznes, FA4JR, pe aboli le 1er Avril. Dan en kominike, Federasyon Linyon Travayer in donn son reaksyon lo ladres Leta Lanasyon ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti fer Vandredi pase. Federasyon Linyon Travayer i dir ki aboli FA4JR pou anmenn konsekans tre grav, sirtou pour bann biznes, zot travayer ek zot fanmir, vi ki sa sitiasyon kriz lasante, ekonomik e lanplwa akoz sa pandemik COVID-19 pe persiste e vin pli grav. I alors enplor gouvernman pour fer konsiltasyon irzan e efektiv avek tou travayer ek biznes e tou lezot dimoun konsernen lo sa size FA4JR. I dir ki annan sa nesesite pour koup labi kot i annan, me fodre pa pini bann ki merit e bezwen ganny asiste. Prezidan Ramkalawan in anvoy mesaz kondoleans pour Prezidan Zimbabwe, Emmerson Mnangagwa, swivan lanmor Minis Zafer Etranzer e Komers Enternasyonal sa pei, Dokter Sibusiso Moyo. Dan son mesaz, Prezidan Ramkalawan i dir ki dimoun pou mazin Dokter Moyo konman en gran patriyot ki'n pouse sanses pour linite Afriken e entegrasyon rezyonal, espesyalman atraver son travay dan Linyon Afriken, SADC e COMESA. Se Filipino Sheila Chua ki'n venker dezyenm konpetisyon ouver Chess Online organize par Lasosyasyon Sesel. Chua ki travay Sesel ti termin avek total 6.5 pwen apre set round. Dezyenm ek trwazyenm plas ti al pour Benjamin Hoareau e Harish Pillay. Ankor pour sa dezyenm konpetisyon ouver online, ti gran nonm partisipasyon Seselwa konman etranze. Sa ki ti enteresan, ti bon partisipasyon bann madanm, parey Miss Jeanne d'Arc Abel, apre ti annan bokou zenn zwer chess ki resaman ti partisip dan konpetisyon junior online. Zakaria Kafuko ti osi pe partisipe, i ti sorti wityenm lo 5 pwen. Lot zwer sorti Lazanbi, ansenyan Sir John Kashinge, li osi ti pe partisipe. Apre Subhash Reddy ti konplet premye 10 lo 4.5 pwen. Parey labitid, match ti al pour 10 minit. Finalman, se Filipino Sheila Chua ki ti pre avek perfeksyon letan i draw zis en match ki anpes li fer set viktwar dan set round, me avek 6.5 pwen parmi sis viktwar, i fini sa konpetisyon online san okenn defet e osi fini konman sanpyon. I was having fun participating in the online chess tournament. It was actually the second chess tournament held online, and it was great. It was a pleasure playing against opponents of different levels. I can say that there's many strong and competitive players here, and it's also encouraging to see the participation of many, especially the youth. This just shows that there's a lot of active interest in this wonderful sport, a battle of the mind. And of course, a very big thank you to the Seychelles Chess Federation for having this wonderful initiative. It's a very good thing that we chess enthusiasts can still play and engage online despite this COVID-19 situation. So I am grateful and I'm looking forward to more chess tournaments online. Dezyenm pozisyon ti al pour Benjamin Hoareau, i fer senk viktwar konsekitiv e perdi dan sizyenm round e konn viktwar dan setyenm round pour li fini lo 6 pwen. Bann zwer in zwe vreman, vreman byen, espesyalman Sheila, Samuel osi, mon war li perform ase byen. E montre ou progre avek nivo zwer pour sa konpetisyon. E mon vreman kontan, mon osi, mon partisipe, mon have fun, sorti dezyenm. E mon ankouraz bann paran, bann zwer pour pran sa loportinite, vini zwenn nou lo thechess.org pour nou zwe chess ansanm. Trwazyenm plas, bokou ti sirprann, sete Harish Pillay, venker konpetisyon online pour bann zenn anba 18 an semenn pase, ki ti fini devan plizyer adilt lo 5 pwen. Dan set round, i ti'n perdi selman de fwa. This is my second competition of the week. I'm really happy with my results because I faced opponents who are higher rated than me, and I managed to get good results with them. So one match that I found really hard was my second match, because in the end game it was really critical, because if I make a small mistake, I can end the match in a draw or a loss. So I calculated my moves very carefully and I managed to win it. So I'm looking forward for more matches like this to improve myself, and hopefully in the next tournament I'll get better results than this. Dan katriyenm pozisyon ti son gran frer Ragul Pillay, ki osi ti fini avek 5 pwen. Dan sa senaryo avek COVID, i vreman difisil pour fer okenn sport. Mon vreman kontan zot in pran sa effort pour fer sa tournament online. Epi pour koz lo sa tournament, performance dan sa tournament pour mwan, mon krwar sa tournament i ti vreman en tournament enteresan e ti pli tough osi, akoz i ti annan ta zwer ki ti lo ta diferan nivo. Mon ti bezwen kit mon focus ziska premye round, ziska setyenm round. E ti vreman close osi. Parey si ou get sa final standing, ou pou konpran, i ti dezyenm, trwazyenm pozisyon, i vreman close. Finalman, pour konplet top 5, ti FIDE Master Andre Stratonovich, venker premye edisyon konpetisyon online 9 zour pase. An sa ki konsern plan vaksinasyon pour COVID-19, bann dimoun in kontinyen al pran zot vaksen ozordi. Nou lekip ti filmen en pe partou kot bann stasyon pandan lazournen. Sa progranm vaksen Sinopharm i kontinyen demen osi. E se osi demen ki Minis Lasante pou konmans donn nouvo vaksen, sa pour bann dimoun ki annan 60 an ou plis. Minis Lasante in dir ki zot stasyon ICCS pou ouver ant 8 er a 5 er pour bann dimoun dan distrik Anse Etoile ki annan 60 an e plis, kot trwa zonn vaksinasyon i pour bann ki'n met lapwentman, kot Trwa Ver servis vaksinasyon i pour bann travayer lekol La Retraite, Anse Etoile, La Rivière Anglaise, Mont Fleuri primer e segonder. Bann dimoun Port Glaud e Grand Anse Mahé ki annan 60 an e plis, zot, zot pou kapab al kot biro ladministrasyon distrik Grand Anse Mahé pour pran vaksen kont COVID-19. Progranm vaksinasyon i osi kontinyen demen dan distrik Anse Royale, Beau Vallon e lo Praslin dan distrik Baie Ste Anne. E se avek sa pti lanons lo plan vaksinasyon pour COVID-19 ki nou termin nouvel. Nou a zis revwar bann gran tit avan kite. Lakantite nouvo ka COVID-19 ki'n rekorde dan pei depi dernyen mizazour i 36 e tou sa bann nouvo ka i lo Mahé. Sef Egzekitif Air Seychelles i dir ki vwar lanons Prezidan konmkwa gouvernman pe nepli kapab soutenir Air Seychelles konman en lenvitasyon pour annan en dyalog pour revwar lavenir sa lakonpannyen. Lapolis i dir zot in konmans aret bann dimoun ki pa pe respekte bann restriksyon ki Minister Lasante in met an fors an vi COVID-19. Bann manm Lasanble Nasyonal in konmans donn zot reaksyon lo diskour Leta Lanasyon bomaten e zot ti kontinyen zot sesyon tar apremidi, menm apre ki bann manm dan lopozisyon ti'n kit lasal. E se la ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour latansyon.